Unukoti district committee ni bebak ADC area wa chung mairung mabakha tayang tini chung mairung bagma jaga ang belai kheno hambai mario chini Komargat division ni secretary Sri Sukichandra Deborma tai chini IPF ni leaders rok Raskandi ni Komargat division ni under borok nama belai khe hambai mario borok nogo mai kuri ingui bose borok chada thumlayoi bebak jaga ni rang kalek khayoi borok tini mairung bagma jaga tini participate khaiga to ang naikha je chini bebak political party rok jemon ta BJP phano CPM phano haike alka party rok je mairung bagmani borok sudu nok kaisa simi bongni je bisingo bong party ni bisingo jara jara tongnai bongo simi je bagjago tai bakhaja khe base bagjagia to mo hairok nugoi belekeno kha khamka ani party ni borok rok ani party ni kormi rok haike amok khamoi ani party ni leaders rok borok oro phayoi tini mairung bakha prai 10 কুইন্টাল mairung Raskandi area o Raskandi side sora oro juri sora tero mora sora o to ang amno sanane o chini bebak tiprasano je tabuk I lockdown ni somoyo bebak chini tiprasa chini kungthai bara rok mai mase tongo mairung nogo kuri tongo tai bebak jaga antin thangoi nukha baksake nijeni pension bata se maya to BJP khanai rok bose nokni boro bose pension bata maya emergency thangbo mungsa help maya to ang amno sananayo chini tiprasa rok no jara jara tabuk kisarang busi tongai no norong mo phaidi chini bebak chini tiprasa kungthai bara rok jara jara para bising tongnai samong kurui nogo mairung kurui borok no mairung bagjana bagoi to omai khaino chung taibo mairung bagjak chung total Komargat division under 28 কুইন্টাল chung mairung bagjak to bwskang mo chung bagai thanai chini jesuk chini khomatar tongsak chung bagai thanai tai bwskango taibo chung rutogoi tongo bomai jaga rogo mairung rok kuri tong chung o jaga thangai chung rang puisa chubanai chung mairung bagnai hambai